Pidan ngerawang jalan. Pidan. Coba tiang orang ngerawang jalan, dong, dong, darah cang beli cang semén, korat, itu. Coba ke jalanan ngerawang cang. Ketelu cang ngerawang jalan nih. Seger. Eh, nu, cang kena. Kudiang kadén mémék aja bapak. Betul. Beling dadong. Ayam, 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 ayo. Kapan ini nyantet aja mémék. Peteng-peteng né. Ya, kadén mémék aja bapak. Beling. Dadong. Ning, ning, anu dadong cang ning. Cang beling bisa. Dadong ning gedé basang nih. Hah? Sing beling. Engkén dong. Umur. Oh, sajan. Cuma nih. Pokoknya mati. Cuma. Berarti sing. Berarti sing. Coba beli nyemak. Oh, ada itu. Nih. Nah. Adi, Bi. Coba, coba, adéng, adéng, adéng. Adéng, adéng. Adéng, adéng. Bakat, bakat. Jemak. Jemak mik kan nyiklung jan, jemak mik kan. Nah, kéto ja penabuh uyak, cang muka, cang pesu dah. Aja né kéngkén té uyak aja penabuh. Betul, uling jam 7 nak malinggih dini mara neked dini to. Hah? Uling jam 7 né penabuh dini, malinggih dini penabuh, penabuh, nyi mara neked dini. Oké, to. Mimi, berarti kelamaan tiang, Bu. Iya. Lah kan mau matur. Aduh, ampura, penabuh sareng sami tiang terlambat. Ngerti gitu. Kalau di Tabanan jauh lagi jauh malu neked dini. Adi bisa terlambat? Hah? Adi bisa terlambat? Beli malu neked dini, jangan urenan. Hah? Kan terlambat ada ini, Cang. Cang, Cang. Sing kéto maksud. Bahasa Cang, Cang. Men kenanya kéngkén to. Cang, bang malu neked dini, beli duren kan beli terlambat. Mondo kan? Maksud Cang. Sing kéto maksud Cang. Kéngkén. Ané ngranaang nyi terlambat apa? Oh, kéto. Apa dikena teduh apa ané nak ngaturang ayah nyi di Betara teduh napak pertiwi. Selidang di neked itu. Cang buka selidang mai. Tinggal aku baca. Luung apa jelék? Nah, iki nih. Cang gelem. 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 Iya. Cang tawang. Ini sing orang gelem tadi. Cang gelem orang kan beli. Beli cang ya, wah, Pak Dokter. Bawa ke dokter. Bawa. Mau, kéngkén ora ke dokter, kéngkén. Hah? Kéngkén ora ada dokter nih. Mau periksa cang, cang, oh. Cek dokter. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem asan niki, Pak Dokter. Napi ya penyakit tiang, Pak Dokter, gitu. Cek, cang. Cek. Hah? Cek. Nyén. Cang, cek, cang, dokter. Ini bocek. Baca, mau periksa. Baca beli, cek, beli, cek, mau periksa. Kamu ngai-ngai kan, dokter. Coba, cek, dokter, dokter. Nyén nggak mau periksa, ya, cek, dokter, sing teko, cek. Aduh, sing ngakon gitu. Apa? Maksudnya nyi cek ke dokter, eh? Oh, nggak, cang, mau periksa, mau. Anjing, bocek ke dokter. Kéngkén ora ke dokter, eh. Oh, kéto, kéto, cek, cang, cek, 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 cek. Ada Dek Rai, Dek Rai, kéto dokter, eh. Anu, sakitnya ringan, Dek Rai, kéto, agak ringan, no. Ringan ora sakit? Ringan, sakit yang orang. Cukup dirawat jalan, kan, cuma yang kacang, cang. Ini apa, dokter? Cang, kenten, makasih, Pak Dokter. Perlu sing cang opname kene. Oh, kalau sakit di ringan kan sing perlu opname. Oh. Dirawat jalan. Sebenarnya sing itu. Mulih, cang. Mau langsung mulih. Langsung cang mulih. Neked jumah? Neked jumah langsung tiang beli koral, pasir, semen, cetok, apa tuh kan itu? Apa tuh dia? Ini malu, ini malu. Engken. Ini gelem. Gelem. Yén mbok gelem, beli pasir, beli semen, beli koral. Anggon nyapa? Tuh, bangun cang lulu kan ada jalan nang bongkar juat foto plecer, cang, cang orang ngerawat jalan, cang dokter. Ih, dia malu. Ih. Ada gede apa, Li? Kok beda nih ngerawat jalan? Kok beda? Coba tiang orang ngerawat jalan, dong, dokter, cang beli, cang semen, koral, gitu. Coba ke jalanan ngerawat, cang. Ketelu, cang ngerawat jalan, nih. Seger. Eh, no, cang gelem. Kadang cang seger. No gelem. No, tiang gelem. Gua gelem, kayaknya lantas. Becang ke dokter, ada kelompok, cang, ada. Apa? Klompen. Klompen. Komplain. Hah? Komplain. Oh, komplain. Kamu komplain kan ada berada kemarin. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari ini kan gelem, Pak Dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, nu tiang masih gelem, Pak Dokter, kéngkén kenapa, Dokter? Makan sampi aja bungutnya. Bang, ini ada dokter. Hah? Nana keni nang daerah jani kal bangcang nyi catatan ngobat, kita beli di apotek di palingan cegar kata dok. Oh, baca catatan obat. Banget yang catatan ngobat kan dokter. Apa tuh? Srep. Hah? Srep. Catatan obat. Srep. Resep. Resep. Oh, resep. Bangkang resep. Kata ni, imbauan nyi sirup, pembersihnya, minum nyi jumah, ada jumah, pangengal nyi cegar, kata Pak. Oh, bang sirup. Bang sirup yang bu. Sebulan segitu? Mulai, cang. Kata jumah? Kata jumah langsung minum, cang, sirup, bu, pangengal, cang, cegar. Oh, langsung minum? Langsung minum, cang. Begitu? Siapa ada tulis di kulitnya? Engken. Dikocok dulu sebelum diminum. Kat sing kocok, cang beli, kat minum, cang malu. Kéngkén ya, cang. Langsung minum, nyi. Ya, langsung minum, cang, Bu. Sing kocok, nyi. Kat sing kocok, ya. Lu kuliah jani sangi. Jani kocok, ya. Hah? Mesti lu beli tengah basah, kéngkén muncul. Awak juga nyangkén, yo, yo, anu, nyang ngolah di tengah. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Adi sing pacang, cang, mekocok. Apa? Adi ni meten. Enak minum sirup tu, mau ada botol, sirupnya kocok, malu-malu minum. Oke, dah. Ah, segar. Eh, nu, yang gelem. Nu gelem. Nu, yang gelem. Aing demen gelem masih yuk, yuk. Makasih gelem, kakak. Oh, nu gelem, ini ada. Nu gelem. Ah. Anu, beja ke dokter atau? Beja dokter. Kedah pacang tiang kurang tiang ajak tiang riko. Wih, ajak kurenan. Heeh. Begitu? Pak Dokter, Pak Dokter, mangkin kuren tiang ajak tiang mriki, Pak Dokter. Awak tiang sing seger nyén kejang Pak Dokter. Wih, ancang ya, Dokter. Ancang kan dokter, anu, cang, kita mencang jam. Iya. Kita mencang rawat, Pak Dokter. Eh, ya nang ancang dengeng, ancang dokter. Kita menyisi apa, apa? Apa kita datang? Ah. Sing tawang tiang, kuren tiang ngomong kodo, dokter, Bu. Pak kodo, oh, apa? Jadi kodo kuren cang dokternya ditu. Oh. Cang dini. Begitu? Kuren cang during cang, eh. Iya, bener. Kata ya, "Pak Dokter, Pak Dokter, niki." Oh, kodo kuren cang. Pak Dokter, Pak Dokter, kuren cang. Ini. Ngerti nih, Pak Dokter, eh? Iya, bener. Oh. Oh, saut ya? Ah. Oh. Oh. Takon cang ke dokter, eh. Iya. Derai, derai, nyi kéné, nggih, gitu. Ah. Apa ada kéné? Sing ngerti kéné, nyi. Eh. Stres ya orang ke dokter tuh. Apa? Stres. Mi, stres ya orang. Oh. Mi, satu macam aja Pak Dokter tuh. Ada satu macam. Hah? Macam-macam ke dokter tuh. Eh, satu macam di dia no merasa. Yén ajak liu mersa mara macam-macam. Eh, goblok, bengkong menyi. Asin nyi. Stres orang. Engké. Dong neke orang rawat jalan, orang ngoyong jumah, merupat jumah nyi neke aspal na plester nyi. Oh, langsung cang rujuk beli. Langsung cang rujuk, Bu. Oh, rujuk langsung? Langsung. Ke rumah sakit Tabanan? Sing. Ke Sanglah? Sing. Ke kapal? Sing. Iya. Ke rumah sakit di Bangli tadi. Rumah sakit jiwa. Makasih, Pak Dokter, kakak dah. Dokter dua mulu. Sangkale nyi. Engken. Yang orang nyi, yang dot nyi kal seger, jaga pola makan, jaga pola hidup. Oh, gitu. Terutama pola makan. Pola makan. Harus banyak makan makanan yang bergizi. Oh, yang ni, yang sing gizi gulung ya. Harus gizi makanan. Makanan yang mengandung gizi. Tuh, yang sing gizi, coba sing gizi ulung ya. Oh, ini banyak mengandung vitamin. Oh, vitamin kata, nah. Vitamin apa kan, Pak Ado? Eh, yang kedua ni makan buah, buah sama. Oh. Mengandung vitamin. Oh, vitamin A. Ya, kali vitamin A. Di buah-buahan. Ada hurufné A sing malu. Apa tuh? Apel. Oh, apel. A. Anggur. Ah, cocok. Juga kita aja tadi. A, arak. Ah, minuman tahu. Sing. Sing. Yén kali di vitamin B. Vitamin B. Ada buahné pingandoné awalné B. B. B, biu. Biu. Bangkuang. Pas, oh, ada buat dulu ini. Bakso. So. Ya. Yén vitamin C. Vitamin C. Nah, ini ada nih macam-macam. Ah, ini macam apa tuh? Contohnya C. Contoh C. C lagi. C lagi. Cerame. Oh, tuh. Celimbing. Celimbing. Wah, ini macam nama bucu-bucu tuh ada celimbing. Belimbing. Belimbing tuh. Ah, bangkit biong nih. Ada apa itu? Buah jago tuh, Bu. Apa tuh? Celuluk. Saya ada pada kancing gelis itu nah. Numpal bungutnya. Beluluk. Oh, beluluk. Wow. Oh, oke. Sampai itu banyak makan ikan. Oh, makan ikan. Ya, jangan bawa makan ikan, cecai dia makan ikan. Apa nih? Hah? Apa? Itu di Cengol, iyo nang kata. Apa? Beli lalapan. Beli lalapan. Oh, nah, lalapan nih. Lele. Oh, lele. Pikir pengen beli lele, coba jangan nonton nawang. Kayaknya masa. Ah. Beli lele. Ah. Tak mau belanja kan sing bisa. Beli lele sing bisa. Mas, mas, saya beli lelenya satu ya, Mas, supaya badan saya sehat, pahanya. Ini beli lele. Beli lele. Coba beli lele, lagi lagi paha nih. Ye, coba beli, coba Bu beli ayam goreng, pasti takon, Bu mau paha apa dada, kita. Jangan begitu kan pan lele. Ini beli lagi. Bingung Bu dagang, Bu. Oh. Bingung Mas, lele ni mata siang abang. Ah. Mbak, Mbak, mana paha lelenya nih, Mbak? Ada cang takon kancing masih nawang cén kadén pan. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nak benar, saja pandai depan, kadang pasang gedang. Benar, enak. Kan ada begitu, kikir ada dagang. Ya, ya, Mbak, saya goreng lelenya, kata. Goreng lele. Goreng lele, Bu, goreng, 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 belebang. Belebang. Ini, Mak, lelenya sudah matang, kata. Oh. Bang, cang, makan lele. Mana lele? Baru kau makan, cang, Bu. Panjangnya? Kumis mesti, Bu. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Berarti lele cacat yang banget. Kumis sing misi? Kumis sing misi, Bu. Iki apa dagang? Mas, mana kumis lelenya, kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, keketang. Hah? Pingejer masa, Bu, dalam jangan. Dagangnya. Jejah hatinya. Iki apa nih, yo? Isiin tuh jangan. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, lele lo lah, Bu. Sing misi kumis, Bu. Oh, gitu carane lah nih. Pang nawang lele itu lo apa muani? Itu carane tuh. Kok cara yang goreng lele, Bu. Ah. Yang nu ngatut kumisnya, Bu. Berarti lele muani ini kok. Yang kelas kumisnya? Yang kelas kumisnya lele lo. Oh, ya, ya, ya. Ya, Mas, makasih, Mas, kata tiang. Ah. Kalau begitu, begini ya. Kena ni ngomong apa? Yang cara Bali ya, yang keto kenina. Oh, yang keto kenina. Kalau begitu, begini ya. Nah, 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 yang penting jangan ngerti tuh. Ngerti itu maksudnya. Ya, ya, Mas, kalau begitu, begini ya, Mas. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampah ya. Ini nawang ada lele bajang yang pedalem nak nampah ya. Terus ngaé-ngaé lele datang bulan. Coba kita lele datang bulan, dijo nying beli pembalut lele. Ada nak teko. Ada teko. Kacang. Yé. Aduh. Kok ada balang sangit? Saya mau pikir ini kacamata ya. Nek malu temonet, lo apa muani? Saya mau pikir ini. Kadang-kadang lo, kadang-kadang muani. Tapi kalau lo kok Baton salaknya kok nonjol gitu. Berarti kan baton salak. Batasnya bubul. Nah, lo apa cara triplek? Ini jet nih, jet. Mesti sing jet mula. Kang, pangwang mungkin ya pica ring Ida Batara monto kan. Sing ya bang jit, pangwang dah mati. Dia buat tengah tu. Hah? Di mana mintis kemudian pada nyi pelih tu. Adi kéto. Dugas Betara ngedum jit nyi sing teka. Oh, kéto ada nak ngedum jit tu. Ni nuang jit cang tu. Dum cang eh. Kau masih sing teka, pasal ada. Ya, tugas tu repot. Ya. Nyemoh nyonyo. Nyonyo ni kok menék tuun. Nyonyo kok jalan-jalan. Aja ni. Iya, ini jalan ya, ini. Adané nyén sebenarné, Wak. Raga koné kenal kok ngotot. Aja, nyén, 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 ada cai jebok nyén, nyén silik. Silik. Ah, nyi. Cang Madé. Madé nyén. Bro, ada cang Madé. Madé nyén. Hah? Madé nyén. Mesti sing nyén. Maksudné kalau nak Bali Madé sira, Madé. Madé désa. Oh, Madé désa, désa rai. Hah? Sing ada ngomong. Ah, eh, ah, eh. Oh, Madé désa. Ya, désa rai, désa rai Balang Sangit. Oh, Désa Rai Balang Sangit. Balang Sangit. Pas. Kéngkén lané unduk bisa madan Désa Rai Balang Sangit, nah? Hah? Kéngkén lané unduk, eh? Ada riwayat, nah. Dulu, ada riwayat, riwayat. Dulu, dulu, riwayat. Nah! Selimputan bungun. Ada wiwi rakyat, wiwi rakyat. Kéngkén riwayatné ada bidang gitu. Riwayatné dulu. Ah. Riwayatné dulu. Ah, dulu. Bengan Solo. Hubung ini ya Bengan Solo, kan? Riwayatné dulu, Bengan, Bengan Solo. Oh, bungut bang lusur kan ngomong. Bungut stroke. Kéngkén madan Désa Rai, kéngkén lané. Kéné lah dah, Bu, yang madan Désa Rai, pidan dengan dan Pidan dada bapak tiang kang lah panak dadong yang adéna. Ah, dadong. Dadong yang lah panak bapak. Oh, dadong lah panak bapak. Oh, né, dadong yang lah panak bapak, eh. Dadong lah panak bapak. Oh. Dadongé cén dadong. Né, dadong yang lah panak bapak, ya. Oh, né dadong. Dadong lah. Lah panak bapak. Yang liu ada dadong. Yang becik lah dadong, yang konyang sang dadong. Né dadong nyi, boné né dadong nyi, né bapak nyi. Yang né dadong cang, né dadong nyi, né. Maksudné contoh, contoh cekuk kembung nyi. Né dadong nyi masih né. Oh, nan becik dang né, né kadang nah. Boné? Matiang dadong. Nah, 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 né dadong né bangun. Dadong nyi, lah panak bapak nyi. Dadong yang lah panak bapak, bapak kan bertemu aja mémé. Hah? Mémé. Matunang ya, Bapak. Oh, iya? Kata Bapak suud matunang kan nganten ya. Nganten. Nganten di kabu. Di nganten ada kan. Ah. Kudiang kaden mémé aja Bapak. Oh, iya? Beling dadong. Ayo, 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 kalau. Bapak ini nganten aja mémé. Peteng-peteng né. Ya, kaden mémé aja Bapak. Beling. Dadong. Nyén, nyén anu dadong cang né. Cang beling bisa. Dadong né gedé basang né. Hah? Sing beling. Engkén to? Tumor. Oh, sadar. Anak anu nak sakit, Bu, tumor. Mémé ini beling. Mémé, mémé yang beling, mémé. Begitu umur 5 bulan, umur 5 bulan, umur. Lah, tuh kan. Umur 5 bulan. Dia kan ngonyong di tengah basang mémé. Oh. Ngonyong di tengah. Mémé ini kok dini aja. Apa sih milu kan? Nak beling, nak beling, belum gedé basang. Mémé ini beling. Ah. Ini ngonyong di tengah basang mémé ini. Ah, kéto, Bu. Kéto. Petang-petang né, Bu. Ah. Tiang lolok nak kan bapak si mémé. Tiang lolok nak kan bapak si mémé. Kaya malu yang cang ngalih kain sapi malu. Ampun-ampun bungut né, Wak. Ini loh. Eh, kok lolok? Delok, delok. Tengok, tengok. Nah, tengok, tengok, ke bapak ni. Tengok, tengok, kasihan ke bapak. Oh. Tawang cang jeneng bapak ya. Nyi di tengah basang mémé ni. Tawang aja cai tiang tengok. Ini tawang nyi. Bok, boya, pidan bapak yang nganten lah nih kan. Tawang nyi ya. Lengar bapak. Lengar. Tapi pedalem yang bu Mandulung lah tepidan bapak tiang. Di tawang nyi ulung. Kok tatu sih? Kodén di muncuk sirahné. Cang ngalih tain kambing malu. Kalau nampal bungutné. Itu pentil lalu nana yang itu. Ke tiang pedalem yang bapak yang nulung. Itu oleh bapak itu nyi jadi urusi banyi. Begitu. Oh. Begitu umur 9 bulan. Oh, 9 bulan. Sakit basang mémé. Ah. Ada dia ke rumah sakit kapal, Bu. Rumah sakit kapal ya? Kapal pecah apa dan tuh? Pecah Tuban. Aing di kapal pecah di Tuban, ceng. Di rumah sakit. Di kapal. Kapal. Itu baca sakit basang mémé. Lekere lekang. Lekere lekang. Apa kan pecah apa? Oh, pecah ke Tuban. Ujang ngejoh ngejoh di kapal, ceng. Di kapal mending di kapal mémé nyi. Kok di kapal kok pecah ke Tuban. Wéh, kudu bacot aja. Sabar, sabar. Benjek cekuk bong. Apa? Oh, pesu yé nyong. Oh, iya, iya, bong, bong, dong, dong. Anda maro tiang masuk, Bu, di rumah sakit, di kapal, tuh, tuh. Sing tawang, cang, sing tawang, cang, nyaman, cang, lah, rumah sakit itu. Nyaman, nyaman, iya. Iya, nah, ada, kan, ada tulis itu. Di rumah sakit? Di rumah sakit. Apa? Maro masuk, cang. I Gedé, kéto isi, yé, I Gedé lah, lah. Cang lé pidan, cang melali kemo, pedalem, cang melali kemo si I Gedé, ya. I Gedé, I Gedé, isolasi gawat darurat. Gedé, I Gedé, bonyos lah, tuh. Cang dah delemo dong. Oke. Ada, ada tiang ke kamar bersalin. Kamar bersalin? Mat yang ngantos-ngantos sing salin-salin no kamar. Kema, apa kema? Ke penyalin. Wéh, kamar bersalin itu tunggu sing panak, katanya kamar salin itu. Oh, gitu. Ah. Itu bawa dulu tak blek, kata calekan, lo, lo calekan. Ah. Ya, lo nyelekan. Kalau dan candi, desa rai, balang sangit. Gitu mirip, Bang. Ada kau ni. Ané nyatua nyi, timbale ngoling mirip. Anak malam, lekad sing anu bapak ya anak takon ayong. Ya ada anak. Bapaknya takon ni? Itu bapaknya. Pemati bapaknya. Oh, ya mati, jangan takon ni. Pemati ang ibu itu di suarga. Kini caranya ni mumpung-mumpung di dia ni, kok bong ini, kok bong. Dah, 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 cekok, cang bisa nyekok iban cang pendidi. Punya kali nyaman ni, memangnya nyaman ni pendidi. Ye, adanya, ye, penglicin cang ada lah. Nyén. Dadong. Dadong nyén. Dadong cang. Oh. Ya, cang atur ayah ini. Dadong nyén. Dadong Rerot. Oh, Dadong Rerot ni. Ané dua bisa ngelek tu. Ada siapa? Yé. Cang aja sing tadi. Nah, Dadong itu bisa ngelek. Oke, cang. Wow. Oh, kok kenal di medsos? Yé, di YouTube, di TikTok pun terkenal ya. Oh, gitu. Bisa ngelek. Dua ngigel, dua megamel. Aduh, tawang cang. Melo seni, seni dadong cang. Uli tengah basang, memenan, sakon. Seni ya, kan? Langsung IGD, langsung bahasa Inggris langsung. Oh, mau ada dadong ni, mau. Ada ijah ada dadong ni. Oke, tuh. Kau ada dadong ni. Dong, dadong. Dadong cangé kambel engkén pesu ya. Nak pragina, Bu. Saja dong. Ya, saja. Ih, telon. Telon engkén. Telon. Ah, telon. Telon. Nah. Ada di pempak di dajanan. Ah. Ada cicing mekerah, Bu. Betul. Mekerah, ya ngigel, no. Dadong. Raja Renteng. Wih. Nah, pragina, Bu. Puang. Puang. Puang, Bu, puang. Engkén. Ada Kau tegal lah. Ya. Ada cang ulung krosok. Begitu? Yang ngigel masih. Ngigel masih. Rejang Sari. Nah, pragina, Bu. Ibi, ibi, Bu, ibi. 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 Ibi, Bu, ada nyulung. Nyulung? Nyulung. Ya. Ya, petang ngonyong. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Pingsan.